Nämä on kyllä outoja nämä lähtökellot, kun ne on tuolla sivussa. Lipulla lähetettävä on kylläpä tuota. Joo, siitä lähtee. Ja oikeata. Oikeata missään. Ja tuolta vasenta. Ja lisää vasenta. Ja sitten heti oikeata. Ja sieltä vasenta. Ja heti lähdetään oikeata. Ja vähän vasenta ja oikeata. Taas voi vähän rauhoittaa. No vähän vois. Oikeata. Ja taas oikeata. Ja päästä oikeata. Ja vaan sientä. Ja tuolta vaan sientä. Pitkä vasen. Ja siitä oikeata. Ja oikeata lisää. Ja vasenta. Ja oikeata. Ja tuota vasenta. Sieltä lähtee siitä. Ja oikeata lähtee tuolta. Ja heti vasenta siihen jälkeen. Sieltä oikeata. Kohta on puukin ulkomutkassa. Vasenta lähtee. Ja siitä vähän oikeata. Ja vasenta. Täällä on auto, ota vähän pois, että jos on haasta. Ja sitten oikealta lähtee auton jälkeen. Ja vasenta. Täällä on kolmiota pois. Ja oikealta. Ja vähän vasenta ja sitten oikealta. Lisää oikeata. Niin kun lailla lyöpi väliin. Ja vasen. Ja tuolta oikeata. Ja vasenta lähtee. Lisää vasenta. Ja taas vasen. Ja heti oikeata ja heti vasenta. Ja sitten lähtee taas oikeata. Ja vasenta. Siinä on jo nostohommat ollut. Ja oikeata. Tuosta luulee maali. Maali ennakko ja oikeata lähtee vielä. Ja maalin jälkeen oikeata taitaa lähtee. Siellä piti taas vähän ruveta urheilemaan siellä alakupäässä. Niin. Ei kannata ehkä koettaa vielä alussa ratkaista kisaa. Ei näillä käsillä kannattaisi kyllä ruveta tuolla lailla ajelemaan.